Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа апрезидиум амшхәаԥштәы азҵаарақәа анышьақәдырӷәӷәа ашьҭахь, урҭ рыхцәажәарахь ииасит. Ааигәа аекономикеи азини ринститут аҟны акандидат диссертациа ихьчеит Леон Лакрба. Анаҩс уи инашьҭын аҭҵаарадыррақәа ракадемиа апрезидиум ашҟа. Мшаԥы 5 рзы апрезидиум аилатәараҟны иӡырган адиссертациазы аекспертә хеилак иҟанаҵаз алкаа. Апрезидиум алахәылацәа алкаа ианазыӡырҩра ашьҭахь еицҿакны уи ашьақәырӷәӷәаразы рыбжьы рҭиит. Аилатәара иацу Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҟны иаԥҵоу адиссертациатә хеилак аӡбарала Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа ахада Зураб Џьапуа, хҩык аҵарауаа, Илона Гырԥҳаи, Џьамбул Инџьгьеи, Аслан Габилаиеи ирыхьчаз ркандидат диссертациазы адипломқәа рнапаҿы ириҭеит. Ҭабуп идуӡӡан иаҳзааԥсаз зегьы, ҭабуп ҳәа шәасҳәар сҭахуп академиа алахәылацәа, шәахьҳадгылаз азыҳәан, адиссертациатә совет алахәылацәа, Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет, ҭабуп. Ақәҿиара дуқәа, аманшәалара, ақәҿиара шәырҿысԥахьеит, шәызхәаԥшышьа дахьыҟоу Олег Хәыҭ-иԥа, хьӡала иугап, аманшәалара. Иҭабуп ҳәа шәасҳәарц сҭахуп, иахьа абра итәоу, иҟангьы, шәџьабаа ҳаԥсахааит, са сзыҳәан гәадуроуп. Абри Аԥсуа академиаҿы ҽа ҳәынҭқаррак аҿы сцаны иахьысмыхьчакәа, схатә ԥсадгьыл аҿы, аҳәынҭқарратә академиаҿы абри иахьсалашәшьаз, абри са сзыҳәан иаҳагьы ҩынтәны гәадуроуп, иҭабуп идуны. Ақәҿиара дуқәа, шәманшәалааит, аҩаӡара атәы сҳәахьеит, Олег Хәыҭ-иԥа, шәихәаԥш. Ҭабуп идуӡӡан зегьы аџьабаа ҳадызбалаз, раԥхьаӡа иргылан академиа ахеилакы, шәџьабаа ҳаԥсахааит. Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа аҩныҵҟа, ҳаинститутқәа рҿы еиҿкаау адиссертациатә хеилакқәа рҿы, Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҿы еиҿкаау адиссертациатә хеилакқәа рҿы зныктәи адиссертациатә хеилак, мамзаргьы есымшатәи ҳәа иаԥҵоу адиссертациатә хеилакқәа рҿы адиссертациақәа рыхьчо иалагеит ҳҵарауаа. Ари даараӡа иуадаҩыз мҩан, даараӡа ихьанҭаз мҩан. Аԥсны, ҳара ҳҵарауаа аҳәынҭқарратә диплом, аҳәынҭқарратә дырга змоу адиплом рыҭара. Ҳара ҳаҭҵаарадырратә институтқәа рҿы, ҳауниверситет аҿы адиссертациақәа рыхьчара. Уи уаанӡа иҟаӡамызт, шәыхҩыкгьы. Даараӡа ихадараны исыԥхьаӡоит аԥсышәала ицәажәо ҵарауаан шәахьыҟоу. Аспирант ахьчарахь днеирц азы хмаҭәарк рыла аԥышәарақәа иҭироуп. Аҵыхәтәантәи аԥышәара акандидаттә минимум азы абилеҭқәа аарышьҭуеит академиа апрезидиум ашҟа. Уи имҩаԥнагаз аилатәараҿы азҵаарақәа шьақәырӷәӷәан. Иахьа ҳара ҳапрезидиум аҿы ишьақәырҳарӷәӷәаз азҵаарақәа, амаҭәар иахьӡуп физика плазмеи. Хҩык адокторцәа азҵаарақәа еиқәдыршәан, иаҳзаарҭиит. Уажәшьҭа абарҭ азҵаарақәа рыла ахьчараз заԥхьаҟа ишьҭоу чекование ҳәа аӡӷаб дҳамоуп, аҟыбаҩ ҷыда злоу, убри аԥышәарақәа лҳарҭиуеит. Аҵыхәтәаны Аԥсуа ҭҵааратә институт адиректор иалхрахь ииасит. Аинститут адиректор ишьақәырӷәӷәаразы уи хеетапк дырхысроуп. Раԥхьаӡа аинститут аҿы адиректор иҭыԥ аанызкыло акандидат далырхуеит. Уи икандидатура апрезидиум ахь инарышьҭуеит. Анаҩс Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа азеиԥш еизараҿы адиректор дшьақәдырӷәӷәоит. Убас ала имҩаԥгаз маӡалатәи абжьаҭарала Арда Ашәба Дырмит Гәлиа ихьӡ зху Аԥсуа ҭҵааратә институт адиректорс далхуп. Уажәшьҭа уи азеиԥш еизараҿы дшьақәдырӷәӷәоит. Лаура Қаԥшьԥҳа, Арина Агәхааԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра.